bueno, el día de hoy hemos acabado con la jornada. Ha sido un día productivo. Hemos estado trabajando con el equipo Coordinator, con el señor los Black Fighter 125 MD S y entre otros señuelos, todas las gringas. Siempre agradecido con el de arriba, que hay momentos que te bendice, como ahora, ¿no? Ahí estamos. Ali Fish.